Եթէ քու Տէր Աստծոյդ խօսքին չհնազանդիս ու չպահես ու չընես անոր բոլոր պատուիրանքներն ու կանոնները, որոնք ես այսօր քեզի կը յայտնեմ, այն ատեն հետեւեալ անէծքները քու վրադ պիտի հասնին։ Քաղաքի մէջ անիծեալ ու դաշտի մէջ անիծեալ պիտի ըլլաս։ Քու կողովդ ու տաշտդ անիծեալ պիտի ըլլան։ Քու որովայնիդ պտուղը, երկրիդ պտուղը, կովերուդ ծնունդը, ոչխարներուդ հօտերը անիծեալ պիտի ըլլան։ Քու մտած ատենդ անիծեալ ու քու ելած ատենդ անիծեալ պիտի ըլլաս։ Տէրը քու բոլոր գործերուդ մէջ անէծք, տառապանք ու յանդիմանութիւն պիտի ղրկէ քեզի, քու չար գործերուդ ու զիս ձգելուդ համար, մինչեւ որ շուտով բնաջինջ ըլլաս ու կորսուիս։ Տէրը քեզի ժանտախտ պիտի ղրկէ, մինչեւ որ քեզ հատցնէ այն երկրին վրայէն, ուր դուն պիտի մտնես զանիկա ժառանգելու համար։ Տէրը քեզ պիտի զարնէ ծիւրական ախտով, հրատագնապ տենդով, ջերմով ու այրող տաքութիւնով, երաշտութեամբ, խորշակահարութեամբ ու արմտեաց դալուկով, եւ ասոնք պիտի հալածեն քեզ, մինչեւ որ կորսուիս։ Գլխուդ վրայի երկինքը պղնձէ ու տակդ եղած երկիրը երկաթէ պիտի ըլլայ։ Տէրը անձրեւի տեղ հող ու փոշի պիտի տայ քու երկրիդ ու անոնք երկնքէն քու վրադ պիտի իջնեն, մինչեւ որ դուն բնաջինջ ըլլաս։ Տէրը քու թշնամիներուդ առջեւ քեզ ջարդել պիտի տայ։ Անոնց դէմ մէկ ճամբով պիտի ելլես եւ երկրի բոլոր թագաւորութիւններուն մէջ թափառական պիտի ըլլաս։ Քու մարմինդ երկնքի բոլոր թռչուններուն ու երկրի գազաններուն կերակուր պիտի ըլլայ, եւ զանոնք վռնտող մը պիտի չըլլայ։ Տէրը Եգիպտոսի պալարներով, թանչով, քոսոտութեամբ ու եռքով պիտի զարնէ քեզ, այնքան սաստիկ, որ չկարենաս բժշկուիլ։ Տէրը ապշութիւնով, կուրութիւնով ու սրտադողով պիտի զարնէ քեզ, ինչպէս կոյրը խաւարի մէջ ձեռքով կը խարխափէ, դուն ալ կէսօրուան ատեն այնպէս պիտի խարխափես ու գործերուդ մէջ բարեբախտութիւն պիտի չունենաս։ Միշտ զրկանք ու յափշտակութիւն պիտի կրես, բայց քեզ ազատող պիտի չըլլայ։ Տէր, ողորմիր մեր մեղաւոր ազգին, Յիսուս, ազատիր մեզ, Յիսուս։